madoda bangathi ufe wavuka nophusukela. Hayi no. Nami ngizalwa nguye uMathezi baphela. Ngithuthulwa nguye umongameli wase-Eastern Cape ngoku. Ubuyile futhi. Uthini uBathawani leni mfa? Uthini usibuno ezincane? Uhlale wena tata uMzwandile lapha enkostineni uthi chu ungashaya. Thini insizwa le uNoxova ezantsi? Athini abafana bamasameni? Ungcono ucace wena xa ungandifuni. Ungcono ucace wena xa ungandifuni. Ungcono ucace wena xa ungandithandi. Xa ungandifuni ngcono ucace ke ndoda yelele. Xa ungandifuni ngcono ucace ke ndoda yelele. Xa ungandifuni ngcono ucace wena uphumela ubala. Xa ungandifuni ngcono ucace wena uphumela ubala. Ungcono ucace wena xa ungandifuni. Ungcono ucace wena xa ungandithandi. Xa ungandifuni ngcono ucace wena yelele. Xa ungandifuni ngcono ucace wena yelele. Xa ungandithandi ngcono ucace wena yelele. Ungcono ucace ke ndoda yelele. Kubo. Afuthe ngekostina wena. Ungcono ucace wena xa ungandifuni. Ungcono ucace ke ndoda xa ungandifuni. Xa ungandifuni ngcono ucace wena yelele.